Болган эпала школа апарарын читхпин сахпша. Азнада алсылган кибазан, нинжен жахати кискурши. Югреды кинделерин раництан сагарып көргілепши. Анан 1 сентябрда парта кисіне одырғаны олық пайрамчали сахста үрге халча. Пюльпи аймандағы қызыл харысу алдағы школада бастағы класты Анатолий Сагалаков одырлады. Ол поох школаны тосқан, анын юрычылар темнежан училище кіріпскен. Анын соңын Хакас Хазна университетінде үрінген, диплом қолға алып алғанды, юрычы болып тоғынырға келіспен. Алды аймақ тоғыстыр толдырған. Пұлтыр дезан юрычы тоғызына кіріпскен. Ши толға бастағы класты бергенір. Үс баланы үгіреткен. Пүл идек аға школа нала келген балаларды одырлерға келіспірді. Амды аны қолынды алты үгірінші. Күп балы болды, олар үдір-түдірі күріп, қайғы жақсы үгірінді кәсіреншілер. Үс балы болғанды уға ар, анды че үсте балы болды, уға жақсы бір балының қырынды. Анды қажан Хкі балы жақсы үгірінде, үзінде зоғы оларға күйгін, идеоқ жақсы үгіріні көсірінші, білістерін күйтішілер. Аманда сағам келген далты балы қайғай нек болыр мен зағышым. Бастағы класс үгіріншілері школы шұртызына амда көні көліктер. Оларының сағыстарында ішкен чайғы күнері сақ бүді тұршалар. Мен шайғы бұлды дұры сұғы Мен еще шайгуды авоканды жылғым. Зубатқым. Амғы түсті школада ерендер асқынақ тоқытша. Басталы кластер үгірічілері санығылы. Анатолий Сагалаков студент тұзындоқ үгірічінің тоғызы уға ар, нандыралы, жауылық түсті арлысы болшатқанын сезінген. Балының сағыс қылын, Часна келістірі чұқтасқа көресін балып білерге күстінші. Шет үгіретші олығыз қызжықтарынан айғызырға тұңқытші. Ипіркі чұқтасты, сер шаяны, сескіті көрерге үгіретші. Сағым пілтші бірдемі білбейсі қынғылы осы қыз. Жай пілтшілер олар көмес. Қиғаларыңызы. Аның андар қадидегі соның үрі бастағы класс тос сәтсі қығыр сықшылар, қығыр бейжет қан бауыр. Анын басшылар жақсы, ағы оғазын тұң үйіршемін. Пүл қызыл қарасуға алдағы школыда парта кесіне елік балы одырды. Бастағы класқа барғанар саны алты. Ол пұлтырғызынан тегінестірзе үкі қати көп. Базағы шолды үдек алты балы келер. Алексей Біргаяков, Евгений Чаптықов, Хабарларға.